in chu zucchini hi tirem katum to a po phong vet katuma amuna hianin thil dangte chingi lakatia tin I amma tan hianin nge greenhouse te ni lawa off season ang ni na chena oma wang khanin atule min ka thelawatin apui tling don chuang lo boka tun ro akumin chunga ro sur masaber khanin min lo ti chha sak bok nen thawang khanin ka seng kho manga thil dang chinan man katuma ka chin dan te ka enkol dan tle mazong karon serve ang chau katia hei o inchu yan kat khur kha nei teres ang te ania wain khur kha ran pale tukin han lai cha mangai lawa ase ka ta khanin phangkhate te in bikhata pakhate te in mukhate te in kaching pheya ka chuan abitina khanin hormones le COC le solution si khanin I ka phu na pa ti chuan abi atanga inchi khat vel ala khanin base organic fertilizer kha ka phul kwal vek boka ti chuan aron tro hnuwa chuan kar ni vela aron tro atanga kar ni vela khanin hormones le COC in ka kap ta vek ani ti chuan chutiang chuanin kartin ka enkol chhota ti chuan an ron ra an lo par to phei hi chuanin yan ron para khami a female flower khan an tak choron chwa pui zela khami a par bi ka kha phei ka chu chunglama tang hian tui hi ka pengam to lova I abula hian ka pe zela hnong an dua I tui hi an lo ha olsam em maya chuwang chuanin atok te enkol ve hi an lo ngaya a leilung non dana zir hianin ti ve mai ila chu ka hria thiam dan ber chu ni maya tin ron ra tan mo tia khanin a then kha lian thapui pui ron omlai khan a then jon ron song noi ti tlata tin a par che ho tuina ati alo ti hu palle par a hun ma a ara ina an du ang tok an than tur angani ma a par tla ho kha chu an songa ti chuanin a mor lam hi an ron zui tiala abul lama in no kho ma ti khan achia khani maya awang khan lo wa thengai ve ani ano lai khan e mei turania tin zucchini hi an tur angani ma a part la ho kha chu an songa ti chuanin a mor lam hi an ron zui tiala abul lama in no kho ma ti khan achia khani maya awang khan lo wa thengai ve ani ano lai khan e mei turania tin zucchini hi akma khanin kan te khanin hei inchi som paruk te khania ka te le hianin ka te na kha karon tilang talo mai anga hei vo in ka in jing lo ang jing hi inchi som paria le chan vea aron thanga abak chu kan te le puna thang to me alo ti hian hei achi te om thei tak me alin ti in alo chepalani po in poilo tura anga yang ti in hei ti hianin kan zwa ve chinan ron tai ve tak to a adang ho zong hi chu I kapot rem vek dona arra achi pahni vel ka zo asolai sonin enge hela hianin pakhat chu ka zo aboka hei an tai ve hlur to me hei po hi inchi som pariat vel tho ania ti chuanin abak zong sa chu hengte hi kala vekang songte so tun ro sur ma kha chuanin I ala hring tha em a ara te po hi enge an la ron tha chho viau dona mokan tia ma se kan han khu ve boka an mani tan hianin off season angania wa hianin a chin chi le tuklo niang a I katia chuang chan ara hen puitling hlei thei me ulova khu ti khwanin khu in mutia manga in she thia mayang ni china kan soi apar du hun ma khu tianga song reng chu ara khu khungai khona lian thei to lo mai kha I sing mai kha I enge singa e mai kha I a hlok na chu deu mai chuan ti hianin khu ti ang ho khu ano chin ho khu kala anga kan bai le mei do na ni e meyang chu kan tia a ma po khan ara tinin kan han bai tui kem te in atui ve em tho zel mai ti chuanin chung chu tutia I o aron ra kan soi mai pakhat aron ra chawa ara kha I achia le
a che deu iti mei te ang khang le puitling lo tur ang chi deu oma a ra an kha he ai han alian thatur ani theito kon chwa chinange ka tia chuanin LS product khami base organic fertilizer kha kan akung bul nai lek leka I ai phak turin kan the thet theta an kar tina hianin I chuanin kha ang kha I leitha hi an lo du em a chon du em ani ti hi I ka zung mu ve dan me ne kha wa hanin kan han phul chho chu ti hianin thanan ron in pe chu I an ron ri ok meya an tha em meya I mu thei khopian ni khata khanin I inchi ron in pe chu I an ron ri ok meya an tha em meya I mu thei khopian ni khata khanin I inchi khatin an thang tina ani I kan han te na atang chuan chung chu ka en kol dan tlang pui chu ani maya chuan sei mei pokala nei me thei heng hi azik no kan lak chu nia khu tiang ti khwanin khu a chezel tu a chu wang chuanin lak mei kha ati rem mai kha a tham mai kan tia chuan kan seng khom don ani chuan hei a chi tur hi puiting thei zel takang mo nen an don ti hianin bu pol te khu a hnuaya amutna khwanin ka da ve a ka thiam ang le tok ka karin dan tokin chuan LS product kho chau kha ka manga abak chu ka mang lowa king lai mi te khi chaina khuin an nia king khi chaina khuin phei khi chu nimin tlai thi thot khanin an ra hi inchi sari te nia kanan te kha masele ye diksia nia mangreng sia duang tokin I thalai khan solution bi te chuanin lo kap thei ilang chuan I khi ai khan akung te ki sang turan nia thaturan nia enge ara te po ina lei dek em lova han kang thei chu ni se ala than bel hi ka ring khopa I king te po khi LS product manga ka en kol ve te an nia akung azar tina khianin ara khi an tuar maya king khi tiang ho khi kan lom ve khapani zan khanin kung khatar ngot po hian ara hi engza ni kala chia rowani zan khanin I kan chiar do na ruati kharon tlata phiar sia khawang khanin kan chiar man talowa kan chiar ngot po kha som ni borvel chu kan lo kha a lei ju de pur kha somi apia ber somi hloma mi phei cho matuna khianin ara khi ala tuar me king ki chiar ve khi tlem tur khi achak khop mei nikina rem changa chuanin a chiar te po kan la chiarang chu voina ta ni ro chuan I ka man mo dewa kan group member ho le mazong nge ken kol dan te le ka thai te kron tilang ve kron ser ve cheuni Yeah.